I will make a quick introduction on, we'll wait a few more minutes for your friends to join, and then I will make a quick introduction on this. And then there's another teacher who will help you, who will explain you the process of signing up or signing on for the first time. So please bear with us. And after this session, I hope that you'll be able to sign in to your Teams account. I hope that you would have already, like, if you already know how to sign into Teams, you don't have to attend this conversation. You can just go in directly. This session is more for people or for our students who doesn't know how to sign into Teams yet. So we will try to help you with that. Let's just wait a couple more minutes. If you know that you're struggling or your friends are struggling, please send a reminder or send them a text message or a messenger message asking them to join this session if you don't see your friends here yet. Unmute. Start video. No. Teacher, I have a question. Yes, go ahead. So year 8 meeting is at 11:30, right? Okay, so let me clarify while we're waiting for your friends. Let me clarify this. So this session is for me to explain it to everybody on how you can log into Teams, not how to use Teams, how you can log in for the first time. And then afterwards, I'm hopeful that this session will teach you how to log in for the first time. After that, you have individual class sessions in Microsoft Teams where you can go in and explore and see your teachers in that. So for year 8, so let me start the schedule. Actually, let me share the screen so that you see what I'm seeing. Let me share that with you. Okay, can you see my screen share? So here, year 7 will have a session from 11 to 11:30, and then year 8, 11:30 to 12. These sessions are going to be in Microsoft Teams, not in Zoom, in Microsoft Teams. So right now, this session, like the one that I'm going to teach you from 10 to 11, is to teach you how to get into Teams if you already don't know how to do that. So this session hopefully will clear or clarify any concerns that you might have in terms of logging in. And after that, we will do some trial runs where you can go in and explore each year group. So each year group have a time slot. Year 7, 11 to 11:30, year 8, 11:30 to 12. There is a lunch break. And then year 9 is from 1 to 1:30, year 10, 1:30 to 2, year 11, 2 to 2:30. Now, in those respective times, you can go into Teams and go and explore so that we do that trial run before tomorrow. Is that okay, everyone? Yes. Yes. I have a question. Okay. Yeah, go ahead, please. Okay. So do we have to download Microsoft Teams? Yes, you do. Okay. Now, if you are, okay, we're about to start. Yeah, go on.
Do we have to change the Go on. passcode to anything we want? All of the next minutes. Yes, you do. The school has already sent you a username and password, but that password, you can only use it for the first time. After that, you cannot use it anymore. You have to change it. The program will ask you to change the password. So we Okay, can change it so to anything we let want? me start. You can change it to anything you want, but there are a few guidelines. It has to be 8 letters or characters. It could be letters or numbers, but it has to be 8 characters long. We will Okay. explain that in a moment. So let me start, everyone, since we've already waited for 5 minutes. If you have already learned how to use Teams and log into Teams, that's fantastic. Well done. But if you don't know how to do that, this session is for you. If you already know how to do that, you don't have to listen to this session, okay? But let me paint a big picture of 2 things, what Teams is and what 365 is. So Microsoft Teams is one single program, but it's a very powerful program. So for those students who are in secondary, last year we used Zoom and Google Classroom, right? Remember, everyone? We used Zoom and Google Classroom last year. This year, we're going to switch to Teams. Not just Teams, but Microsoft 365, the whole platform. Now, just view Microsoft Teams as a combination of Zoom and Google Classroom combined. That's what you have. That's Teams. But Teams is so much more than that because it has other functionality added to it. Okay, in one single program, it can do everything that Zoom does, as well as everything that Google Classroom does, and more. That's what Teams is. Okay, so if you're confused, what is Teams? What is Teams? Please don't get stressed. Please don't get confused. Teams, think of it as a powerful program which combines Zoom as well as Google Classroom plus more functionalities. Clear? Okay. So that's Teams. Now, what is Microsoft 365? That might be confusing you as well. And the best thing for me is if I show you what it is. So let me share my screen. Okay. So the really cool thing, I'm sharing you my browser, the web browser. Some of you might use Chrome, some of you might use Firefox, some of you might use Safari like I do, but this is a web browser. And just look, in that web browser, I have already logged into Microsoft 365. This is not Teams. Teams is just one program. Microsoft 365 is a suite of programs. It has many programs. Just look. This, I'm actually onto Microsoft PowerPoint, as you can see. You can see my mouse moving, right? Yes, we can. So if you look at the left row, all of these programs, and all of you are familiar with them. Microsoft Word, Microsoft Excel, PowerPoint for all the presentation. But in addition, you have access now to an email called Outlook. This Outlook is a program for all your emails, because now you have access to your own email, the school email you have now access to. So if I email you, if I say, okay, Halbert, you're not submitting your work, I might email you. You will get that email there. Okay, you have your own school email address. It is very cool. Everybody have their own school email address now. All the teachers, all the students have it. Now, next one, OneDrive. Some of you already know what that is. OneDrive is one place where you can store all your documents, your drawings, your pictures, all the class notes, all the lecture notes, all your exercises, all your homeworks and assignments, everything is stored in OneDrive. Look at that cloud icon. It means everything is stored in the cloud. That means if you unplug your computer, go somewhere with internet connection, you still have access to those files. Okay, so, or maybe let's say you forgot your computer at home, your desktop computer, but you only have your tablet. Don't worry, everything is saved in one location in OneDrive. Okay, so you can access from your phone, from your
tablet, from your laptop, from your desktop, everything is accessible here, okay? And then there are more functions. OneNote, this probably is new for everyone, or most of you. 90% of you haven't used OneNote before, but I'm happy to tell you now that by the end of maybe by next month, you will be an expert in OneNote. It is so cool as a function, as a program. This is where we will send you all the lecture notes, all the class notes. You can have also your own version of notes. And for those of you who are in my class in year 10 and year 11, in year 11 in particular, you know how I normally teach with screen share and then you only get my notes after the whole term? Not anymore. After each lesson, everything will be synchronized and you will be able to see up-to-date class notes in OneNote. Very cool, okay? And there are more functionality like Sharepoint, Teams. This is where you will be using most of the time. But right now, notice I'm using a web browser. I have many tabs open here. You need to download this Teams as a desktop application because it will work faster. So rather than use it off the web using a web browser, my advice is download Teams, and then the teacher next, Go Tago will teach you how to download Teams. Quite straightforward. And then there is a new program called Sway. Just go in and explore. Just go in and explore. Just think of this like a box of chocolate. You have to try all the different flavors, right? To see what you like and what you don't like. So this is a box of chocolate. It has many different programs. We will be using Teams most of the time, but you will also have access to all of this. And this is not pirated version. The school has paid for that premium subscription for all the students and all the teachers for the whole year. We've made that investment, a substantial investment. Please use it. There are other programs like Yammer, Power Automate. Okay, I'm the admin, so I have more functionality, but you might not have the admin functionalities, but it has many functions. And there are a few more programs that are not even up here, okay? So this is what Microsoft 365. Don't fret if you don't know what is Microsoft 365. Show me, no, Michelle, it's actually very simple. You are used to those programs already. 365 means all of these programs combined. And then we will be using Teams most of the time. Okay, any questions so far? Let me stop here. And any questions so far? Oh, I have one more thing to add. You can install all of these programs, the original version, the licensed version. Download. So this is a web version. Let's say, computer phone iPad computer you can log in. Just go to the web browser, you can log in and use it as if you're using Microsoft Word and Office and so on. Very cool. But if you want to use it and download it onto your computer, you come here and install it. You can install up to 5 devices legally. This is a premium subscription, you can download it, okay? 5 devices, that's very cool as well, okay? And the good thing is it will synchronize everything everywhere. And that collaboration feature, so this is what 365 is, okay? And let me quickly show you what Teams is. Teams is like one piece of chocolate. This is like a box of chocolate. So let me go into Teams and I will show you. This, I'm sharing my screen, is your Teams, Microsoft Teams desktop application or desktop program. I've already downloaded onto my computer. It's here. And the most important, and there are a lot of videos on YouTube as well as on our school website, and I will also tell you about those. I got your message about 2 questions, Pong. Let me get back to you. So if you go to this Teams, there are multiple functionality, activity. You see many things that are happening. I have many activities. Ignore all of that. You can chat to one another. So you can chat to all your friends, all your teachers. Unlike Zoom that we used last year, Zoom session not anymore. It will always be here. You can always find your chat files and history. So that's also very cool. And you can share files and so on and so forth.
But the most important tab is called Teams. Let's go into it. I will go back to all teams. This is a year 10 economics team. But if you go into all teams, this, okay, I'm an admin as well as a teacher and so you see many classes here. But normally, if you are a year 7 student, you will only see your subjects in year 7. Each of your teachers will be already inside those teams, inside the subject, okay? And at respective times today, this is what we want you to go in and try. So there are many different teams, subjects. I was into year 10 economics. I can go into year 11 business studies as well. So if you're in year 7 or year 8 or year 9, and also year 8 and 9 has more than one classes, so you have to go to your respective classes. You are already assigned to the right classes, and you will be able to see all of those teams. And if you go into teams, the individual teams, you see that there are many tabs in here as well. There are files, so if the teachers share with you files, and you know, also save the water, download the water, not anymore. It's all in one place. You can easily find it. Class notebook. This is the exciting part. The teachers can give you the class notebooks and assign it to you, and you will get it real time. Assignment functions, just like what you had in Google Classroom, it's now also available here. And then you have your Meet functionality. This Meet is the equivalent of our Zoom video calls. This is where the teachers will use to teach you. The screen share functionality will be here in the Microsoft Teams, in the Meet function. Okay, so you also have another tab called Calendar. So whenever you have a Microsoft Teams Meet function schedule, you will automatically get synchronized into your calendar. Before the start of the session, you will get an alarm into your calendar. You won't actually miss classes. You will get an alarm into here. And in addition, Microsoft Teams, because I'm the admin, I have more functionality here, but we can track if you are late for classes, if you're late for 5 minutes, if you went out for 15 minutes, we'll be able to see all of that data in Microsoft Teams. I really like that. You might not like it so much. If you're late for class, we will now have a record. With Zoom, there was no record. You're late for that session, the teacher tell you for that session, and we contact your parents. But now we have all the records, so it's better. And there's so much better collaboration, because now you can start a new conversation and talk to your friends. You can make your own teams. So there are a lot more functionality and sharing of files and etc. Okay, so this is just to give you a taste of what you will see after you log in into Teams, into 365. But this session is us trying to teach you how to log in. Okay, so we will get to that. Third thing that I want to show you, if you want to go back and refer to it at a later time, everything is available. All the instructions are available. All you have to do is go to our website, the school website, kis-mm.com/blog. Okay, so blogs, you can either go to the school website and then come to blog. And if you come to here, blog page, this is what you will see. Now, let me explain what these are. The first link on this site is for you to directly log into Teams. Okay, so if you don't know how to log into Teams, or you can go and download the Teams application on your computer and log in from there. Okay, so this is for Teams login. This is for 365 login. This login will bring you, after you sign in, to this page where you have all the suite of programs. This is your chocolate assortment box, everyone. Teams is just one chocolate. This is many chocolates because there are many programs, and you can go into 365 login from here. If you don't know where to log in, come to the school website, go to blog, and then you can see those two login page documents. The second or the third item or button, the button, again, please read carefully. How to first sign into Microsoft Teams. But how do you sign into Teams for the first time? Because you will need some help.
So ပထမဆုံးချိန် Teams ကိုဘယ်လိုသုံးရမလဲ ဘယ်လို login ဝင်ရမလဲ If you click this, it will bring you to a new tab. In this new tab, it will tell you step by step, okay, how to first sign into Teams. So every step you need to download the Teams program, and then etc. etc. All those steps are written here. And earlier somebody asked me, Jawane, we have already sent you your username, which is your school email address. That's your username. Here, student2@kis-mm.com. But for all of you, you have your username already. It's probably with your name, like Pomia Zor will be something like bm.zor@kis-mm.com. That's your username. And then you click next. The school admissions would have already sent you the password, but that password is only usable for the first time. You sign it in by entering that password. So the child, they cannot come into your account. It's your password. You will use it to sign in for the first time. Admissions would have sent it to you. After that, what they will ask you is that they will ask you to update your password. So the current password, the new password, confirm that new password again. So the password go below that but essentially it's an 8-digit password, minimum 8 and you can use alphabets as well as numbers, okay, letters as well as numbers. What the suggested method is that because it asks you for capital and small letters. So it's a combination of letters, letters and numbers, 8 digits long. Once you change your password, you click next. But essentially what I want to bring you is about this authenticator. So I've already talked to you about Teams. I've already talked to you about 365. I've already talked to you about our website, and you can go under the blog section. But in addition to that, there's another program that you need called Authenticator. Now, what is Authenticator is essentially, it's available on iOS as well as on Android. So you go to either Play Store or App Store to download the Authenticator app. So basically, if you have already used online banking, it's a way to make it more secure. What if somebody knows your password and go in and delete your files? You don't want that, right? So to make it very secure, what you want to do is connect your account with your phone so that password So let's say somebody tried to log into Pomia Zor account because that person knows your password. Because every time you log in, phone mama, is that you? Can you approve that sign in? So when you click approve, then you sign in. So Pomia Zor password because if somebody is trying to log in and then authenticate them, hey, is that you? You're trying to log in, approve login as well. If you're not trying to log in, you know that somebody got your password, then you can go in and change your password. So it's very secure. And the next session is all about trying to teach you Authenticator below. You basically need to find a way to link your Authenticator on your phone app to your Microsoft 365 account, so that Microsoft knows that it's actually your phone and it is you. So how they do that, they will send you a text message and so on and so forth. Let me pause here, and there are a few questions in the chat. So let me go and have a look quick. Okay, there's a message from Harry. I got that message. We will be able to sort you out after that. We have a Viber hotline. So if you get stuck, you can do my Viber hotline or message book with a screenshot and message book with a. But anyway, let me pass over to Sayatako, and he will explain you
how to set up Teams and log into Teams and set up Authenticator on your phone. ကိုထက်ကို pass over လုပ်လိုက်ပါပြီကျွန်တော် screen share ရလိုက်ပါမယ် Okay ပါဗျာဟုတ်ကျွန်တော် Microsoft Teams ပထမဆုံးချိန် login ဘယ်လိုဝင်လဲ Microsoft Authenticator ဘယ်လို set up လုပ်မယ်ဆိုတဲ့အကြောင်းကျွန်တော်တစ်ဆင့်ချင်းပြောပြပေးပါမယ် အရင်ဆုံးကျွန်တော်တို့အသုံးပြုမဲ့မှာကျွန်တော်တို့က iPad အသုံးပြုမှာလားဒါမှမဟုတ် tablet လား desktop လား laptop အသုံးပြုလားစသဖြင့်ကျွန်တော်တို့အသုံးပြုမဲ့ device ပေါ်မှာ Microsoft Teams software ရှိရပါမယ်အဲ့ဒီအတွက်ကျွန်တော်တို့ Microsoft Teams software download ဆွဲပါမယ် download ဆွဲမယ်ဆိုရင်ကျွန်တော်တို့အသုံးပြုနေကြ Chrome Firefox Safari စသဖြင့် browser တစ်ခုကိုဖွင့်ပြီးတော့ download ဆွဲလို့ရပါတယ် Okay Microsoft Teams download ဆွဲမှာဖြစ်တဲ့အတွက်ကျွန်တော်က desktop ပေါ်မှာတင်မှာဖြစ်တဲ့အတွက် Teams for PC ဆိုပြီးတော့ရိုက်လိုက်ပါတယ် Okay ကိုက iPad နဲ့အသုံးပြုမယ်ဆိုရင် App Store ထဲမှာ Teams ဆိုပြီးရိုက်ရှာလိုက်တာနဲ့ Microsoft Teams application ရရှိမှာဖြစ်ပါတယ် Okay tablet အသုံးပြုမဲ့သူတွေဆိုရင်Play Store ထဲမှာ Teams ကိုရိုက်ရှာတာနဲ့ Microsoft Teams application ကိုတွေ့ရမှာဖြစ်ပါတယ်အခုကကျွန်တော်က desktop ပေါ်မှာသုံးပြမှာဖြစ်တဲ့အတွက် desktop ပေါ်မှာကျွန်တော် Microsoft Teams ကိုအရင်ဆုံးပေါ်လာတဲ့ download Microsoft Teams ရဲ့ desktop and mobile app ဆိုတာလေးတွေ့လိုက်ပါတယ် Okay အဲ့ဒီမှာကျွန်တော်က desktop ပေါ်မှာတင်မှာဖြစ်တဲ့အတွက် download ဖို့ desktop ကိုယူလိုက်ပါပြီပြီးရင် download ဆွဲပါမယ် Okay desktop အသုံးပြုမယ်ဆိုရင် save ဆိုပြီးတော့ပြပါလိမ့်မယ်ဒါပေမဲ့တချို့ desktop တွေမှာsave function ထည့်မထားရင်တန်းပြီးတော့ download လုပ်သွားတာလိမ့်မယ်ကျွန်တော် save လိုက်ပါမယ် Okay download ဆွဲပြီဆိုရင် internet connection ပေါ်မူတည်ပြီးတော့ internet နည်းနည်းနှေးနေတယ်ဆိုရင်ဒါလေးကအချိန်လေးနည်းနည်းလေးစောင့်ပြရမယ် internet အသင့်မြင်မယ်ဆိုရင်တော့ဒါသိမကြဘဲနဲ့ဆုံးသွားလိမ့်မယ် download complete ဖြစ်သွားပြီဆိုရင်ဒီကျွန်တော်တို့ download ဆွဲထားတဲ့အားလေးကိုကျွန်တော်တို့နှိပ်လိုက်ပါမယ် Okay ကျွန်တော်တို့ download ဆွဲပြီးသွားပြီဖြစ်တဲ့အတွက် download complete ဖြစ်သွားပြီဖြစ်တဲ့အတွက်ကျွန်တော်တို့ဖွင့်ထားတဲ့ browser Firefox ကိုကျွန်တော်တို့ပိတ်လိုက်လို့ရပါပြီ Okay ဒါကကျွန်တော်အရင်က login ဝင်ကူးသားဖြစ်နေတဲ့ set ဖြစ်နေတဲ့အတွက်ဒါ login ဝင်ကူးသား account တွေပေါ်နေတယ်အခုကျွန်တော်ကlogin အခုမှအစပြီးတော့ download ဆွဲမဲ့ login ဝင်မဲ့သူတွေအတွက်အခုလိုပေါ်မှာမဟုတ်ဘဲနဲ့ get start ဆိုပြီးတော့အပြာစာတန်းလေးနဲ့စာပေါ်နေမှာဖြစ်ပါတယ် get start ကိုနှိပ်လိုက်တာနဲ့ login နေရာကိုရောက်သွားမှာဖြစ်ပါတယ် Okay ဒီအဆင့်ကိုရောက် sign in ဆိုတာနဲ့ကျွန်တော်တို့ကိုဒီကျောင်းကနေပြီးတော့ပေးပို့ထားတဲ့ကိုယ့်ရဲ့မိမိရဲ့ school address ကလေးကိုထည့်ပေးရမှာဖြစ်ပါတယ် Okay password နေရာမှာဒီကျောင်းကပေးပို့ထားတဲ့ password ရှင်းလုံးကိုထည့်ပေးရမှာဖြစ်ပါတယ် Okay password ပထမဆုံးထည့်ပြီးသွားပြီ next နှိပ်လိုက်ပြီဆိုရင်ကျွန်တော်တို့ကိုအရင်ဆုံးဘာလုပ်ခိုင်းမလဲဆိုရင် password အရင်ဆုံးချိန်ခိုင်းပါလိမ့်မယ် Okay current password နေရာမှာကျွန်တော်တို့ရဲ့ခုနက password ကိုပဲထည့်ပေးရပါမယ် Okay new password နေရာမှာကျွန်တော်တို့password အသစ်ပေးရပါမယ် password အသစ်မှာကျွန်တော်တို့အနည်းဆုံး10လုံးထည့်ပေးရပါမယ်အနည်းဆုံး10လုံးမှာကျွန်တော်တို့အနေနဲ့letter 3လုံး number 5လုံးစသဖြင့်ထည့်ပေးလို့ရပါတယ်ပထမဆုံး letter မှာကျွန်တော်တို့အနေနဲ့အကြီးနဲ့ရေးပေးရပါမယ်ဥပမာကျွန်တော်တစ်ခုရေးပြပါမယ် Okay ကျွန်တော် ABC 1 2 3 4 5လို့ပေးလိုက်ပါတယ်နောက်ထပ်အဲ့ဒီ password ကိုပဲထပ်ပြီးတော့ confirm လုပ်ပေးပါမယ် Okay ကျွန်တော်ပြီးရင် password ရိုက်ပြီးသွားပြီဆိုရင် sign in ဝင်လိုက်ပါမယ်
Okay sign in ဝင်လိုက်တဲ့အချိန်မှာကျွန်တော်တို့ကို sign in ပေးမလို့ပါဘူးဘာဖြစ်လို့လဲဆိုတော့ကျွန်တော်အခုနကပေးလိုက်တဲ့ password ကအရန်လွယ်နေတဲ့အတွက်ပေါ့သူက data ပို့ပြီးခက်တဲ့ password ကိုပေးဖို့အတွက်သူက recommend ပြုထားပါတယ်ကျွန်တော်တို့ကိုပေးမဝင်ပါဘူးအဲ့အတွက်ကျွန်တော်တို့ကသူထက်နည်းနည်းအစင်လိုက်မဟုတ်တဲ့ password လေးတွေကိုကျွန်တော်တို့ပေးဖို့လိုအပ်ပါတယ်အဲ့အတွက်ကျွန်တော် password အသစ်ပြန်ပေးလိုက်ပါမယ်sorry ကျွန်တော် new password မှာအရင်ရိုက်ပြရမှာပါ Okay ကျွန်တော်အစင်လိုက်မဟုတ်တဲ့ password လေးတစ်လုံးကိုကျွန်တော်ရိုက်လိုက်ပါတယ်ဒီအောက်မှာလည်းဒီ password ကိုပဲဒီမှာပဲပြန်ရိုက်ပြရပါမယ် Okay ကျွန်တော်တို့ password ရိုက်ပြီးသွားပြီဆိုရင်ကျွန်တော်တို့ sign in သွားပေးပါမယ် Okay ကျွန်တော်တို့ password ကနည်းနည်းလေးပို့ပြီးတော့ strong ဖြစ်သွားတဲ့အတွက်သူက login ပေးဝင်ပါတယ်အဲ့ဒီအချိန်မှာကျွန်တော်တို့ဒီမှာ next ပေါ်လာတာနဲ့ကျွန်တော်တို့ next ကိုတက်နှိပ်ပေးရပါမယ် Okay အဲ့ဒီမှာဒီအဆင့်မှာဘာပြလဲဆိုရင်ကျွန်တော်တို့ရဲ့ mobile phone ပေါ်မှာ Authenticator application ကို download ဆွဲဖို့အတွက်သူကပြောထားပါတယ်အဲ့ဒီအတွက်ကျွန်တော်တို့ရဲ့ phone ပေါ်မှာ Microsoft Authenticator application ကိုကျွန်တော်တို့ download ဆွဲပေးရပါမယ် Okay အဲ့ဆိုရင်ကျွန်တော်ဖုန်းက Android ဖြစ်တဲ့အတွက်ကျွန်တော် Play Store ထဲမှာ Authenticator application ကို download ဆွဲပါမယ်အကယ်၍ iPhone iOS ဖြစ်နေမယ်ဆိုတော့ App Store ထဲမှာ Authenticator application ကိုအလွယ်တကူ download ဆွဲလို့ရပါတယ်အခုဆိုရင်ကျွန်တော် Play Store ဖွင့်လိုက်ပါမယ် Okay Play Store ထဲမှာ Authenticator ဆိုပြီးတော့ရိုက်ချလိုက်ပါမယ် Okay Authenticator လို့ရိုက်ချလိုက်ရင်ဒီမှာကျွန်တော်တို့အနေနဲ့အပြာရောင် software လေးနဲ့တော့ပုံလေးနဲ့ Microsoft Authenticator ဆိုပြီးတော့တွေ့ရပါတယ်အဲ့ဒီ software လေးကိုကျွန်တော်တို့ install လုပ်ပေးရဖြစ်ပါတယ် Okay install မလုပ်ရသေးဘူးဆိုရင်ဒီမှာ install ဆိုပြီးပေါ်နေပါလိမ့်မယ် install complete ဖြစ်သွားတဲ့အချိန်ကျရင် open ဆိုပြီးတော့ပေါ်နေပါလိမ့်မယ်ကျွန်တော်တို့ install စသဖြင့် download ဆွဲလို့ပြီးသွားပြီဆိုရင်ကျွန်တော်တို့ Play Store ကိုပေးလိုက်လို့ရပါပြီ Okay Play Store ကိုပေးပြီးသွားပြီဆိုရင်ကျွန်တော်တို့ဒီ Authenticator software လေး download ဆွဲပြီးသွားပြီဖြစ်တဲ့အတွက်ကျွန်တော်တို့အနေနဲ့ဒီ Authenticator software လေးကိုဖွင့်ပေးရပါမယ် Okay Authenticator software ကိုအရင်ဆုံးဖွင့်လိုက်ပြီဆိုရင်ကျွန်တော်တို့အနေနဲ့ဒီ preview screen လေးပေါ်လာပါမယ်ပြီးရင် ISP ဆက်နေပါမယ်အဲ့ဒီမှာကျွန်တော်တို့ account နေ sign in လုပ်ခိုင်းပါလိမ့်မယ်အဲ့ဒီအချိန်မှာကျွန်တော်တို့မရွေးသေးဘဲနဲ့အပေါ်မှာ skip ဆိုတာလေးကိုတန်းသွားပေးပါမယ် Okay skip ဆိုတာလေးသွားပြီးဆိုရင် account ဆိုတာလေးပေါ်လာပါပြီaccount ကနေသွားပေးပါမယ် Okay account ကိုရွေးပြီးသွားပြီဆိုရင်ဒီမှာကျွန်တော်တို့သုံးခု function သုံးခုတွေ့ရပါလိမ့်မယ် personal account ရဲ့ what or school account ရဲ့ other account ရဲ့အဲ့ဒီမှာကျွန်တော်တို့က school account ဖြစ်တဲ့အတွက် what or school account ကိုကျွန်တော်တို့ရွေးပေးပါမယ်အဲ့ဒီမှာကျွန်တော်တို့ sign in လုပ်မှာလား QR code ဖတ်မှာလားဆိုပြီးတော့ function မျိုးရှိပါတယ်ကျွန်တော်တို့အနေနဲ့ scan နဲ့ QR code ဆိုတာလေးကိုရွေးပေးပါမယ် Okay scan နဲ့ QR code ကိုရွေးလိုက်ပြီဆိုရင်ကျွန်တော်တို့ရဲ့ phone screen မှာ scanner ပုံစံမျိုးလေးပေါ်လာပါပြီအဲ့ဒါဆိုရင်ကျွန်တော်တို့ဖုန်းလေးကိုခဏပေးမှချထားလိုက်မယ်ပြီးရင်ကျွန်တော်တို့ desktop မှာပေါ်နေတဲ့နေရာကိုကျွန်တော်တို့ဆက်ကြည့်လိုက်ပါမယ်အဲ့ဒီမှာကျွန်တော် scanner လေးပေါ်လာပြီဆိုတာနဲ့ဒီမှာနှိပ်စက်သွားပေးမယ် Okay ပြီးရင်နောက်တစ်ဆင့်နှိပ်စက်သွားပါမယ် Okay နှစ်ဆင့်ဆက်သွားတဲ့အချိန်မှာကျွန်တော်တို့ QR code လေးပေါ်လာပါပြီအဲ့ဒီပေါ်လာတဲ့ QR code လေးကိုကျွန်တော်တို့ရဲ့ဒီ phone scan မှာဖွင့်ထားတဲ့ scanner လေးနဲ့အသင့် scan ဖတ်ပေးလိုက်ရုံပါပဲOkay ကျွန်တော် scan ဖတ်လိုက်ပါတယ် Okay scan ဖတ်လိုက်ပြီဆိုရင် upload enable ဆိုတာတော့တချို့ဖုန်းတွေမှာမပေါ်ဘဲနဲ့တချို့ဖုန်းတွေမှာတော့ပေါ်တတ်ပါတယ်ဒါlog application log ထည့်ထားတဲ့ဖုန်းတွေမှာဆိုတော့ပေါ်လာပါလိမ့်မယ် Okay ပဲပေးလိုက်ပါတယ် Okay ကျွန်တော်တို့ scan complete ဖြစ်သွားတာနဲ့ကျွန်တော်တို့ရဲ့ဒီ Authenticator application တွေမှာ King International School ဆိုတဲ့ဟာလေးကျွန်တော်တို့ပေါ်လာပါလိမ့်မယ်ကျွန်တော်တို့ရဲ့ account နဲ့ account address တွေနဲ့ Okay အဲ့ဒါဆိုရင်ဒါကျွန်တော်တို့ Authenticator set up လုပ်တာပြီးသွားပြီ
အဲ့လိုပေါ်လာပြီဆိုတာနဲ့ဒီဘက်က QR code လေးကိုကျွန်တော်တို့နှိပ်စက်သွားပေးရပါမယ်ဒီနှိပ်စက်သွားတာနဲ့ကျွန်တော်တို့ရဲ့ဖုန်းမှာဘာပေါ်လာမလဲဆိုရင်ကျွန်တော်တို့ရဲ့ဖုန်းမှာနားလေးစောင့်ပေးလိုက်ပါမယ်โอเคဒီမှာကျွန်တော်တို့ notification approve ဆိုတာလေးပေါ်လာပါတယ်နှိပ်စက်သွားပြီဆိုတာနဲ့ကျွန်တော်ရဲ့ဖုန်းမှာ approve ဆိုတာလေးပေါ်လာမယ်ပြီးရင်ကျွန်တော်တို့approve ကိုနှိပ်ပေးလိုက်တာနဲ့ဒီဘက်က notification က approve ဖြစ်သွားပါလိမ့်မယ်ဆရာ Hello ဟုတ်ကဲ့ပြောပါခင်ဗျာ ကဲဟိုကတာအမှ QR code scan လုပ်တာကိုဖုန်းမှာအဲ့ဒါဟို scan လုပ်ပေးမယ်ဒါပေမဲ့မရဘူးဖြစ်နေ โอเคပါโอเคအဲ့ဆိုခဏလေးเนาะโอเค QR code scan မရတဲ့အကြောင်းက2မျိုးရှိပါတယ်အဲ့ဒါဆိုရင်ခဏလေးပါကျွန်တော်အခုဒါလေးကိုပြီးအောင်ပြောပြီးကျွန်တော်နောက်ထပ်တစ်ခုထပ်ပြီးတော့စမ်းပြပေးပါမယ်ဟုတ်ကဲ့ခင်ဗျာဟုတ် โอเคခုနကဒါ QR code ဒါ scan complete ဖြစ်သွားတဲ့အပိုင်းပေါ့เนาะ scan complete ဖြစ်သွားပြီဆိုတာနဲ့ဒါကျွန်တော်တို့ရဲ့ဒီနောက်တစ်ဆင့်ကကျွန်တော်တို့ရဲ့ဖုန်းနံပါတ်နဲ့ဒီကျွန်တော်တို့ရဲ့ account ကိုဒါ authenticate လုပ်ပေးတဲ့အပိုင်းဖြစ်ပါတယ်ဒီမှာကျွန်တော်တို့ရဲ့ country code ကိုရေးပေးပါမယ်ဒီကျွန်တော်မြန်မာကိုရွေးလိုက်ပါတယ်โอเคကျွန်တော်တို့ရဲ့ဖုန်းထဲမှာထည့်ထားတဲ့ကျွန်တော်တို့ရဲ့ကိုယ်ပိုင်ဖုန်းနံပါတ်ကိုထည့်ပေးပါတီချာခဏလောက်စောင့်ပေးပါ โอเคကျွန်တော်တို့ပြီးရင်ကုတ်ထည့်လိုက်ပြီဆိုရင်ကျွန်တော်တို့ရဲ့ mobile phone ကို text message လေးပို့လာပါလိမ့်မယ်ကုတ်ခဏ6လုံးကြီးပေါ်လာပါလိမ့်မယ်အဲ့ဒီခဏ6လုံးကိုကျွန်တော်တို့ဒီမှာကုတ်အနေနဲ့ရိုက်ထည့်ပေးရပါမယ်ကိုထက်ကိုခဏလေးเนาะကျွန်တော်တစ်ချက်ရှင်းပြခြင်းတော့so မိဘတွေရောကျောင်းသားကျောင်းသူတွေပေါ့เนาะဒီ steps က basically ခုနပထမ QR code နဲ့ချိန်တဲ့ဟာက basically ကျွန်တော်တို့ဒီဖုန်းကMicrosoft 365 account နဲ့ချိန်တဲ့အတွက်ဒီ QR code နဲ့ချိန်ခြင်းဖြစ်ပါတယ်ဒီဖုန်းနံပါတ်ကိုဖုန်းနဲ့ကိုကဏ္ဍ6လုံးSMS ရောက်လာတာကတော့ဒီဖုန်းကကိုဖုန်းနံပါတ်ဟုတ်ဒီဖုန်းနံပါတ်ဟုတ်ရလားဆိုတာကို Microsoft ဘက်က verify လုပ်တဲ့ step ဖြစ်ပါတယ်ဒါ two step ပေါ့နော် QR code ရယ်ဒီ6 digit ကုတ်နံပါတ်ပို့လိုက်တဲ့ဟာကဒီဖုန်းရောဟုတ်ရလားတခြားဖုန်းဖြစ်နေမှာဆိုလို့ so ဒီ two steps နဲ့ဒီဖုန်းကကိုယ်ပိုင်ဖုန်းဖြစ်မဖြစ်ကိုသူက verify လုပ်တာဖြစ်ပါတယ် online banking နေနဲ့တော်တော်တူပါတယ် yeah ကိုထက်ကို sorry please continue ဒီကျွန်တော်ရဲ့ဖုန်းထဲမှာ coconut 6လုံးဝင်လာပြီဆိုရင်ကျွန်တော်တို့ဒီမှာရိုက်ထည့်ပြီးတော့နှိပ်စက်သွားပေးပါမယ်โอเคကျွန်တော်ရဲ့ coconut ကကျွန်တော်ရဲ့ဖုန်းနံပါတ်နဲ့မှန်သွားပြီဆိုရင်ကျွန်တော်တို့နှိပ်စက်သွားပေးပါမယ်โอเคကျွန်တော်တို့အဆင့်20ဆက်သွားပြီဆိုရင်ကျွန်တော်တို့ဒိုင်းနဲ့ဆက်သွားပေးပါမယ်ကိုထက်ကိုခဏလေးစောင့်လိုက်ပါနော် like 30 seconds up Teacher I cannot go in there yet yeah if you are falling behind ခဏလေးနော်so this is what you see after you are successfully signed in No, I haven't signed in. Teams yeah, I'm aware. So if you are a bit behind, and then now what we have step-by-step instructions in PDF. Kuna အကြောင်းရဲ့ website ရဲ့ blog အောက်မှာရှိပါတယ် you can search it there. But if ခုနကိုထက်ကိုဒီ QR code မရတာအကြောင်းနှစ်ခုရှိတိုင်းလဲဆိုတာတစ်ချက်ပြန်ပြောပြပါเนาะအဲ့ဘိုင်းလေးကိုတစ်ချက်ပြန်ပြောပြပါဟုတ်ကဲ့ โอเคဒါကျွန်တော်ကခုနကဒါတန်းပြီးတော့ရသွားတဲ့အဆင့်ပါပေါ့เนาะကျွန်တော်တို့ရဲ့ဒီ team ကိုစပြီးတော့မြင်ရပါပြီကိုယ့်ရဲ့ကိုယ်ပိုင်အကောင့်နဲ့ပေါ့တယောက်ချင်းပြအဲ့လိုမြင်ရမှာဖြစ်ပါတယ်โอเคဒီမှာဆိုရင်ကျွန်တော်တို့ activity မှာဆိုရင်ကျွန်တော် notification တွေမြင်ရမယ်ခုနကဆရာပြောပါဆိုရင် chat function မှာဆိုရင်ဒီ detail တွေကိုကိုယ့်ကိုခဏလေးခုန QR code မရတာနှစ်မျိုးရှိတဲ့ဟာလေးတစ်ချက်အရင်ပြောပြပါလားဟုတ်ကဲ့အဲ့ဒါဆိုရင်ကျွန်တော်ဟုတ်ကဲ့အဲ့ဒါကျွန်တော် account တစ်ခုနဲ့ကျွန်တော် login ပြန်ဝင်ပြပါမယ်โอเคအဲ့ဒါကျွန်တော်ပထမဆုံးစပြီးတော့ဝင်တဲ့ပထမဆုံးနေရာကိုပြန်ရောက်သွားပြီပေါ့နော်โอเคအဲ့ဒီမှာကျွန်တော် account နဲ့ပြန်ပြီးတော့ account တစ်ခုနဲ့ထပ်ပြီးတော့ဝင်ကြည့်လိုက်ပါမယ် โอเคအဲ့ဒါဆိုဒါကျွန်တော်ပထမဆုံးစပြီးတော့ဝင်တဲ့ပထမဆုံးနေရာကိုပြန်ရောက်သွားပြီပေါ့နော်โอเคအဲ့ဒီမှာကျွန်တော် account နဲ့ပြန်ပြီးတော့ account တစ်ခုနဲ့ထပ်ပြီးတော့ဝင်ကြည့်လိုက်ပါမယ် ကိုထက်ကိုခဏလေးခုန QR code မ
Okay ကျွန်တော်အကောင့်ဝင်လိုက်ပါပြီဒါခုနကတော့ဒီ struct ကတော့အတူတူပါပဲကျွန်တော်တို့ရဲ့ကျွန်တော်ကပေးပို့လာတဲ့ password ကိုရိုက်မယ်ပြီးရင်ကျွန်တော်တို့ password အသစ်ချိန်မယ်โอเคကျွန်တော်ခုနက password ချိန်နေမှာကျွန်တော်ခုနကပြောခဲ့လို့ပဲကျွန်တော်တို့နည်းနည်း strong ဖြစ်တဲ့ password တစ်ခုကိုကျွန်တော်တို့ချိန်ပါမယ်ပထမဆုံး letter ကအကြီးရေးပေးရပါမယ် Okay ကျွန်တော်တို့ password ချိန်တာမှန်သွားပြီဆိုရင်ဒီအဆင့်ကိုရောက်သွားပါပြီအဲ့ဒါမှဆိုရင်ကျွန်တော် next ဆက်နေပေးပါမယ် ဒီအဆင့်မှာကျွန်တော်တို့အခုနက Microsoft Authenticator ဒါ mobile phone မှာ download ဆွဲပြီးတော့ဒါ Authenticator အကြောင်းပြောပြတဲ့အဆင့်ဖြစ်သွားပြီ Okay ကျွန်တော်တို့ခုနကလည်းဒါ Authenticator download ဆွဲပြီးသွားပြီဆိုတော့ကျွန်တော်တို့ဒီအဆင့်ကိုကျွန်တော် next နှိပ်လိုက်ပါပြီ Okay ဒီနောက်တစ်ဆက် next နှိပ်လိုက်မယ်ဆိုတော့ QR code ပေါ်လာတော့မှာဖြစ်ပါတယ်အဲ့ဒီအချိန်မှာကျွန်တော်တို့ QR code ကိုဖုန်းမှာခုနကအသင်ဖွင့်ထားတဲ့ scanner နေပြီးတော့ Microsoft Authenticator တွေက scanner နေပြီးတော့ scan ဖတ်လိုက်တယ်ဒါပေမဲ့ scan တော့ပြီးသွားတယ်ဒါပေမဲ့ next နှိပ်လို့မရတော့ QR code ကဒီအမြဲတမ်းဒီအနီရောင် notification နဲ့ပြနေပါလိမ့်မယ်အဲ့ဒါလေးကျွန်တော်ခဏလေးစမ်းပြပါမယ်အဲ့ဒါကဘာလို့အဲ့လိုဖြစ်သွားတယ်လဲဆိုရင်ကျွန်တော်တို့ကဒီ QR code ကိုဖွင့်ထားတဲ့အချိန်ကအရန်ကြာသွားတယ်အရန်ကြာသွားပြီးတော့မှဖုန်းကနေပြီးတော့ scan ဖတ်လိုက်တယ်အဲ့လို scan ဖတ်လိုက်တဲ့အချိန်မှာသူက next ဆက်သွားလို့မရတော့ဒီ session က time out ဖြစ်သွားတဲ့ပုံစံမျိုးဖြစ်သွားတယ် Okay အဲ့ဆိုကျွန်တော်ခဏလေးကြာကြာအောင်ထားပြီးတော့ကျွန်တော်စမ်းကြည့်ပေးပါမယ် Okay သူကဒီ sorry ဒီ QR code scan ဖတ်တဲ့အချိန်မှာပေါ့နော်ကျွန်တော်ပြောလို့ခုနကscanner လေးကိုဖုန်းကနေပြီးတော့အသင့်အရင်ဖွင့်ထားလိုက်မယ်ပြီးကမှဒီဘက်ကနှိပ်ဆက်သွားမယ် QR code တန်းပေါ်လာတဲ့အချိန်မှာ QR code တန်းဖတ်လိုက်သူကအဲ့လိုမျိုးဒီ error message တွေမပေါ်ဘဲနဲ့တန်းပြီးတော့ဒါပေမဲ့ကျွန်တော်တို့က QR code ထားတဲ့နေရာလေးကနည်းနည်းအချိန်ကြာသွားတယ်ဆိုရင်ဒီဖုန်းကနေပြီးတော့ scanner ဖတ်တဲ့အချိန်မှာသူကရှေ့ဆက်ပြီးတော့မသွားတော့ဘူးเนาะဒီ session ကတိုင်းရောက်ဖြစ်သွားတယ်ကျွန်တော် second ဖတ်တယ်ဆိုတိုင်းနောက်ကိုဆက်မသွားဘဲနဲ့ဒီ authenticator အဲ့လို error ဖြစ်သွားတဲ့ပုံစံမျိုးဖြစ်သွားပါတယ်အဲ့ဟာဘယ်လိုဖြေရှင်းရမလဲတခါရဲပြောပြပေးပါလားခုဟုတ်ကဲ့ပြောပြပေးပါမယ်ခုအဲ့ဒါကြောင့်မလို့ကျွန်တော်ဒီအချိန်ကြာအောင်နည်းနည်းစောင့်ကြည့်လိုက်တယ်ပေါ့နော်အဲ့ဆိုကျွန်တော်ခု scan ဖတ်ကြည့်လိုက်ပါတော့မယ် Okay ဒီမှာကျွန်တော်ရဲ့ဖုန်းကနေပြီးတော့ကျွန်တော် scan ဖတ်လိုက်မယ်ဒါတခုမေးလို့ရလား so တိုင်းရဲ့အဲ့ Microsoft Team ဟာကြီးက loading ဖြစ်တာအခုတော်တော်ကြာနေပြီဘာလို့လဲမသိဘူးမရသေးဘူး Okay အဲ့ဒါပြီးရင်ဒီ session ပြီးသွားရင်ဒီ Viber ကျွန်တော်ရဲ့ hotline Viber ကိုကျွန်တော်တို့message ပို့ပြီးတော့ဆက်သွယ်ပေးလို့ရပါတယ်ခင်ဗျနည်းနည်းလေးမေးလို့ရလား ဟုတ်ကဲ့ ကျွန်တော်ဒါလေးကိုကျွန်တော်ပြီးအောင်ပြောပြပေးပါမယ်ကျွန်တော်အခုနကဒီ authenticator ဖတ်လိုက်တဲ့အချိန်မှာကျွန်တော်ရှေ့ကိုဆက်သွားလို့မရတော့ဘူးဘာလို့လဲဆိုတော့ authenticator ဖတ်တာနည်းနည်းကြာသွားတယ်ပေါ့ကြာသွားတဲ့အတွက်ကျွန်တော်တို့ဒီprogram ခုပြနေတယ်ရှေ့ဆက်သွားလို့မရတော့ဘူးဆိုတဲ့ message ပဲပေါ်နေတယ် Okay အဲ့ဒါဆိုရင်ကျွန်တော်တို့ဘယ်လိုပြန်သွားလို့ရမလဲဆိုရင်ကျွန်တော်တို့နောက်ကို bus check ပြန်သွားပါမယ် Okay bus ပြန်သွားလိုက်ရပါမယ် Okay back ပြန်သွားတဲ့အချိန်ကျရင်သူကဘယ်လိုလဲဆိုသူက authenticator ပြန်ပေါ်လာမှာအဲ့လို bus နောက်ကိုနှစ်ချက်လောက်ဆုပ်လိုက်မယ်ဆုပ်ပြီးသွားပြီဆိုရင်သူက authenticator ပြန်ပေါ်လာမယ်အဲ့ဒီအချိန်ကျရင်ကျွန်တော်တို့ခုနက QR code ကို
တခါပြန်ပြီးတော့ဖတ်ပေးရမယ်ပေါ့တနည်းအားဖြင့်ပြောမယ်ဆိုရင်ဒီအစ login ကနေပြီးတော့အစနေပြီးတော့ပြန်ဝင်ကြည့်ပေးရမယ်ပေါ့ခုနကကျွန်တော်တို့က password ချိန်ပြီးသားဖြစ်နေပြီဆိုရင်ကျွန်တော်တို့ password ရိုက်ထည့်ပြီးတော့ကျွန်တော်တို့ဒီ sorry ခုကကျွန်တော်တို့ကဒီ scan code ကQR code ကဒါအချိန်ကြာသွားတဲ့အတွက်ဒါသူ sign in ဝင်ပေးလို့မရတော့ဘူးအဲ့လိုချိန်မျိုးမှာဆိုရင်ကျွန်တော်တို့ team ကိုပြန်ဖွင့်ပေးလိုက်ရင်ပို့ပြီးတော့ဒါအဆင်ပြေရပေါ့ဒီ bus ပြန်သွားတာပဲဖြစ်ဖြစ်ဒါမှမဟုတ်ရင်ကျွန်တော်တို့ team ကိုပိတ်ချလိုက်မယ်ပြီးကမှကျွန်တော်တို့ဒီreset ပြန်ဝင်ပြီးတော့ကျွန်တော်တို့ရဲ့ account ကိုပြန်ဝင်ပေးမယ်အဲ့အချိန်မှာကျွန်တော်ခုနကပြောသလို authenticator ကိုကျွန်တော်တို့ authenticator ဖုန်းမှာရှိတဲ့ authenticator scanner လေးကိုအရင်ဖွင့်ထားလိုက်မယ် scan အဆင့်ကနေပြီးတော့အသင့်ဆောင်နေမယ်ဒီ desktop ပေါ်မှာ QR လေးမြင်တာနဲ့တန်းပြီးတော့ဖတ်လိုက်မယ်ဆိုရင်ဒါလုံးဝအဆင်ပြေသွားပါလိမ့်မယ်โอเคကျွန်တော်တို့ခုနက password ချိန်ပြီးသားဖြစ်နေတော့ကျွန်တော်တို့ password အသစ်ကိုပဲထည့်လိုက်ပါမယ်ဒါဆို password ချိန်ပြီးသားဖြစ်တဲ့အတွက်ကျွန်တော် password အဟောင်းကိုထည့်ပေးကြမလို့ပဲねကျွန်တော်တို့ချိန်ပြီးသား password ကိုပဲထည့်ပေးလိုက်မယ်ကျွန်တော်တို့ရဲ့ဒီဖုန်းကလည်းပဲခုနက authenticator လေးကိုsorry ကျွန်တော်ဒီဖုန်းကိုလည်းတစ်ခါပြန်ပြပေးပါမယ်โอเคကျွန်တော်တို့ဒီမှာဒီအဆင့်ကိုရောက်သွားပြီဆိုတော့ねကျွန်တော်တို့ဖုန်းမှာကြတော့ကျွန်တော်ခုနက account ကအလိုက်ပေးမယ် successful ဖြစ်မသွားဘူးပေါ့နော် scanner ရှေ့ဆက်သွားမနိုင်တော့ဆိုဘယ်လိုလုပ်မလဲဆိုရင်ဒီမှာဒီတောင်းမှာအပေါ်ဆုံးညာဘက်တောင်းမှာ accept 30ရှိတယ်အဲ့ဒီကနေတစ်ဆင့် add account ဆိုတာလေးရှိတယ်โอเค add account မှာကျွန်တော်တို့ word also account ထည့်ရွေးပေးမယ်အဲ့ဒီမှာကျွန်တော်တို့ဒီ scan နေ QR code ဆိုတာလေးကိုအသင့်ဖွင့်ထားလိုက်မယ်ဒါဆိုကျွန်တော်တို့ scanner လေးကဖုန်းမှာပုံနေပြီ scanner လေးဖုန်းမှာပုံနေတဲ့အချိန်မှာကျွန်တော်တို့ဒီမှာမိတ်ဆက်သွားလိုက်မယ်โอเคအဲ့ဒီမှာ QR code ကျွန်တော်တို့တန်းပေါ်လာပြီဆိုတာနဲ့ကျွန်တော်တို့ဖုန်းကနေပြီးတော့ဒီ scan တန်းဖတ်ပေးရမှာဖြစ်ပါတယ်โอเคဒီကနေပြီးတော့ scan ဖတ်လိုက်ပြီဆိုတာနဲ့ကျွန်တော်တို့ရဲ့ဖုန်းမှာscan successful ဖြစ်သွားမယ် scan successful ဖြစ်သွားပြီဆိုတာနဲ့ကျွန်တော်တို့ next ကိုဆက်သွားပေးရပါမယ်โอเค next ကိုဆက်သွားလိုက်ပြီဆိုတာနဲ့ကျွန်တော်တို့ဖုန်းမှာ approve ဆိုတာလေး approve sign ဆိုတာလေးပေါ်လာပါမယ်ကျွန်တော်တို့ဖုန်းကနေပြီးတော့ approve လုပ်ပေးလိုက်ပါမယ်U button ဆိုတာကျွန်တော်တို့ရဲ့ phone button ကိုပြောတာပါဥပမာဖုန်းက password ထားတဲ့သူဆိုရင် password ပုံမယ်ကျွန်တော်မှမဟုတ်ကျွန်တော်တို့ဒီ pin ဆိုရင် pin button ဆိုရင် button ဖတ်ရင်ကျွန်တော်တို့ရဲ့ mobile phone button လေးကိုကျွန်တော်တို့ထည့်ပေးလိုက်ပါမယ် Okay ထည့်လိုက်ပြီလို့ဒီမှာ notification အခုလည်းကျွန်တော်တို့ဒါ successful ဖြစ်သွားပါပြီပြီးရင်နှိပ်ဆက်သွားလိုက်ပါမယ် Okay နှိပ်ဆက်သွားလိုက်မယ်ဆိုရင်ကျွန်တော်တို့ခုနကဒီကျွန်တော်တို့ရဲ့ဖုန်းနံပါတ်ထည့်တဲ့အဆင့်ကိုရောက်သွားပါပြီQR code ကဒါ pass ဖြစ်သွားပါပြီဟုတ်QR code assign ဝင်လို့မရဆိုရင်အဲ့လိုတွေတစ်ဆက်ပြန်ရှင်းလို့ရပါတယ်ဟုတ်ကဲ့ကျေးဇူးပါဟုတ် Okay အဆင်မပြေဘူးဆိုရင်ကျွန်တော် Viber hotline နံပါတ်ကိုပုံလေးရိုက်ပြထားပြီးတော့ပို့ပေးထားလို့ရပါတယ်ဒါဆိုရင်ကျွန်တော်ဒါခုနကကျွန်တော်ရဲ့ဖုန်းနံပါတ်ထည့်ပြီးသားဖြစ်နေတဲ့အတွက်ကျွန်တော်ဒါကိုပေးလိုက်ပါတော့မယ်ဖုန်းနံပါတ်ဒီဒါကကျွန်တော်အခုနောက်ထပ် account တစ်ခုနဲ့ကျွန်တော်ထပ်ပြီးဝင်လိုက်ကြလိုက်တာပေါ့နော် Okay ကျွန်တော်ခုနကအရင်ဝင်နေတဲ့ account ကိုကျွန်တော်တစ်ဆက်ပြန်သွားလိုက်ပါမယ်โอเคကျွန်တော်တို့ဒီအကောင့်ကိုနောက်တစ်ချိန် login ပြန်ဝင်တဲ့အချိန်ကျရင်ခုနကလို authenticator တွေ scanner တွေကျွန်တော်တို့ sign in လုပ်စရာမလိုတော့ဘဲနဲ့ကျွန်တော်တို့ဖုန်းကနေပြီးတော့ approve ဆိုတာလေးတက်နှိပ်ပေးုံနဲ့ကျွန်တော်တို့ရဲ့ဒီအကောင့်ကိုပြန်ဝင်လို့ရအောင်ဖြစ်ပါတယ်ဒီနောက်ထပ် account နောက်ထပ်တစ်ချိန်ပြန်ဝင်တာပဲဖြစ်ဖြစ်ဒါမှမဟုတ်ကျွန်တော်တို့ကဒီခုက desktop ပေါ်မှာသုံးတယ်ဖုန်းပေါ်မှာလည်းတင်းပြီးတော့တင်းဒီတင်းကိုပြင်ပြီးတော့သုံးမယ်နောက်ဒီ iPad နဲ့သုံးတာပဲဖြစ်ဖြစ် account login ပြန်ဝင်မယ်ဆိုရင်ခုနကလို authenticator တွေထပ်ပြီးတော့ download ဆွဲကြရတယ် scanner တွေလုပ်ပေးကြမလို့တော့ဘူး
ဒီ approve ဆိုတာလေးပေါ်လာရင် approve လေးနှိပ်ပေးရုံနဲ့ကျွန်တော်တို့ရဲ့ဒီ account လေးကိုတိုင်ရောက်သွားမှာဖြစ်ပါတယ် Okay ကျွန်တော်တို့ဒီ account လေးကိုကျွန်တော်တို့ရဲ့ account လေးကိုရောက်သွားပြီဆိုရင်ကျွန်တော်တို့မြင်ရမှာကဒီ function တွေကိုမြင်ရမှာဖြစ်ပါတယ် activity chat ဒီစတဲ့ function တွေကိုမြင်ရမယ်ဒီ activity ဆိုတော့ကျွန်တော်တို့ notification တွေစသဖြင့်တော့ပေါ်လာမယ်ပြီးနောက်တစ်ခုက okay chat ဆိုတာလေးကကျွန်တော်တို့ဒီ teacher တွေကိုကျွန်တော်တို့ဒီအချင်းချင်းပဲဖြစ်ဖြစ် teacher တွေပဲဖြစ်ဖြစ်ဒီ individual chat စကားပြောတဲ့အနေနဲ့သုံးရတယ်နောက်တစ်ခုဆိုတော့ကျွန်တော်တို့ဒီအဓိကစာသင်ခန်းစာမှာသုံးပြီးမှ team ဖြစ်ပါတယ် Okay ကျွန်တော်တို့ဒါ year 7 student year 7 student ဆိုရင်ကျွန်တော်တို့ year 7မှာသင်ရမယ့်ဘာသာရပ်တွေကျွန်တော်တို့ထဲမှာဒီပေါ်နေမှာဖြစ်ပါတယ် Okay year 6 student ဆိုရင်ကျွန်တော်တို့ year 6မှာပါနေတဲ့ year 6မှာသင်ရမယ့် class တွေဒီပေါ်မှာပေါ်နေမယ် year 8ဆိုရင် year 8မှာသင်မယ့်ဘာသာရပ်တွေဒီပေါ်မှာပေါ်နေမယ်ဥပမာကျွန်တော်တို့ရဲ့အချိန်ကအခု10နာရီပေါ့17နာရီမှာကျွန်တော်တို့ရဲ့ class ကပါ class လဲ ICT class ဆိုရင်ကျွန်တော်တို့က17နာရီထိုးတာနဲ့ကျွန်တော်တို့ရဲ့ဒီ ICT class ထဲဝင်လိုက်မယ်ပြီးရင်ဒီမှာ teacher တွေကဒီသူတို့ meeting create လုပ်ထားမယ်ဒီမှာ join ဆိုတာလေးပေါ်လာမယ်မိမိကဒီ ICT class ထဲကိုဝင်ပြီး join လိုက်တာနဲ့ဒီ Zoom sorry ဒီ team meeting ကိုဒါကျွန်တော်တို့ join ပြီးသားဖြစ်သွားပြီ Okay 12နာရီမှာနောက်ထပ် class တစ်ခုပေါ့12နာရီမှာသင်ကြားခြင်းဖြစ်မယ်ဆိုကျွန်တော်တို့က12ထိုးတာနဲ့ကျွန်တော်တို့ team ကိုဖွင့်မယ်ဒီကျွန်တော်တို့ရဲ့သင်ကြားခြင်းဖြစ်တဲ့အတွက် mass class ထဲကိုကျွန်တော်တို့ဝင်လိုက်မယ်အဲ့ဒီမှာကျွန်တော်တို့တန်းပြီးတော့join ဆိုတာလေးပေါ်လာပါလိမ့်မယ်အဲ့ဒါဆိုရင်ကျွန်တော်တို့အနေနဲ့ဒီ class ကို join ပြီးသားဖြစ်သွားပါလိမ့်မယ် Okay ဒါကျွန်တော်ကတော့ဒီ Microsoft Teams ဒီဘယ်လို sign in ဝင်ရမှာလဲဒီ Authenticator တွေဘယ်လို set up လုပ်တယ်ဆိုတဲ့အကြောင်းကိုပြောပြပေးသွားတာဖြစ်ပါတယ် Okay ဆရာဦးလေးနည်းနည်းဆက်ပြောပြပါဦး Okay so go tago the page မှာပဲထားတာပါor actually ခုန screen share Teams screen share တစ်ချက်ပြန်ပေးပါဦး so basically what we're excited about is it's Teams Microsoft Teams the collaboration much better than Zoom because all the records remain so all the files that you share go year 7 science go to check when I bala if you look at the tabs there are multiple tabs here over my general post issue this is where all the students can interact with the teachers and chat to one another. And then there is another tab called files. So this is where all the files, all the handouts, everything gets stored in one location. And then class notebook. Class notebook is the really exciting part that we're very excited about. It integrates with OneNote. So OneNote net class the could be a time push out teachers they push out you will get a copy of that class note. You can also make your own annotations and so on. The assignment tab is really very similar to Google Classroom assignment and Dubare. And then grades, that's a store of all your grades and assignments. So in general, this is very versatile, but also there's much more exciting things. So if you go to the left, on the left column, the help button here, help upon my apps. So we can bring in new applications into Microsoft Teams. Go to Bebega column, mouse go Bebega column, Bebezone column me to push here. Go Bebezone, sorry, mouse go Bebezone. The program the cool on Bebezone. Yeah, I'll go similar apps. Yeah, somebody who that neighbor please. So there are many apps in here. So Microsoft Teams go twice you can pull up Microsoft Word documents, PowerPoints within Teams. And this is really exciting. So this is like a super application as well as Microsoft Office 365 programs. Microsoft Teams it has a lot of different applications like Kahoot has an app in Microsoft Teams. So some of the programs you are familiar with, some of them we will learn at the same time with you. But I'm confident that in about 2 weeks' time, you will be an expert and you will be teaching me how to use Teams.
because it is such a versatile program and collaboration element again strong today. You can speak to your friends and there is a trace of the conversation. The teacher can give different assignments to different students. We can go into your class notebook and mark it without you even having to be online. So whatever you do in your class notebook, it will be synchronized to one cloud, OneDrive. So cloud even if you're not online, you finish your homework, we can go in and mark it. So that's really quite powerful and versatile as a program and as a super program. No? But today's session is not about how you use Teams, because you will learn to use that in no time. Today's session is more about how you sign in. Kuna Authenticator, it's a little bit more complicated. So we want to make sure that you understand the steps involved. Okay, I think Pomya's or you might have a hardware problem if Microsoft Teams is not loading. So go screen share load yellow. There is a Viber hotline. If you go to let me share my screen. If you go to our website, if you go to our website, let me quickly go to our website here. If you go to our, sorry, this is the 365 page. If you go to our website here, you will be able to see all these. And if you click in here, steps in PDF, and this meeting is recorded in video. So that video, we will upload it onto YouTube and here as well by this afternoon, so that you can rewatch it if you want to. And there are a number of messages in the chat. I will attend to these messages together with our IT team in a moment. But if you have any questions, please fire them away. Is our for this afternoon. There is a session for you to try out Teams. Let me share that screen as well. There is a session for you to try out the Teams, which is here. I don't know if that is shared. So there is a session this afternoon to try out, trial run the Teams for secondary. It is from 11 to 11:30. And please note down your respective year group, and please go in and explore Teams. Your teachers will be there. You can chat to them, say hi to them. We will also be posting your timetables into your respective team folders by this afternoon or late afternoon. But that's essentially what it is. Let me stop the screen sharing now, and maybe Goteko can take a few answers, or we can try and take a few answers. And also I will attend to a number of chat questions directly. If you're struggling to log in, yeah, that's the main, yes, please. So what's my Microsoft email? What is how will you send for us? The admissions would have sent it to you, Albert. Which year group are you in? I will check with admissions. Year 9. Year 9, okay. Can you type your email address in the chat, and then any email go Albert? And what's your Myanmar name or the register name? Is that what you have written in the Zoom? That's how. Oh. Yes, that's what I'm gonna. So please send me your name and your email so that we can send you that first time login password to your email and your username to your email. Yeah, I got your message. Okay. Any other questions? I also haven't gotten my email. If you haven't received it, please enter that into the chat, your name and your email, and we will follow up. And your year group as well, in one message, please. Go take away the chat and message go copy လုပ်ထားပေးပါเนาะကျွန်တော်တို့တစ်ခုချင်းစီပြန် go through လုပ်ဖို့လိုပါပြီးလို့ရှိရင်လေ
Kotego. Hello. Okay. Hello. Yeah. Go ahead. My name has been misspelled a lot of times in both the financial letters and the email, and I haven't gotten a remake yet for the email. Please enter your name, year group, and email address, and we will, and also the query into the chat box, or you can send it directly to the Viber hotline. Viber hotline will message your request. You can repeat what you just said. Teacher. So Yeah. in the Viber, they say that we'll have a Zoom meeting for year 8 at 11:30, right? So will we get the meeting ID and password for it? No, you won't, because you need to go to Teams, and if you go to Teams, you will be able to start chatting with your teachers. You can call them, they can call you, they can set up a group call. So all these trial run schedule will be in Teams, no longer on Zoom anymore. This will probably be maybe one of the last few Zoom sessions that we have. Everything else moving forward will happen at Teams. So will they start the meeting, or do we need to start the meeting at that time? Teacher, you're muted. Yeah, You're you're muted, muted. teacher. Sir William, you are Sorry. muted. They won't, you won't start the meeting. You can, once you arrive there, you can start chatting to your teachers, and they might arrange for a group call once you arrive. And there is a 30-minute window for you to interact with the teachers. Who's gonna send me the email, the Microsoft email username? So you just said that you were not your name is misspelled. Is that you? No, it's not me. It's not yeah, you. But comment anyway, that. I got your message. I will look at your details, and then if it hasn't been sent to your Gmail, we can send it to you in the next few minutes. Okay. And once you go into Teams, you will see the respective teams that you belong to. And if you have any concerns, like I saw a message where someone doesn't see their math team. So we will look into that. So our IT team will look into that right after this call. Year 8, my math, you should really have math for year 8. So there must be a slight error administratively. We will go in and solve that. So if you have any concerns, you either type into the chat now, or you can contact the Viber hotline. Let me share the screen for the Viber hotline. That phone number cannot take phone calls, but it can take multiple Viber messages at the same time. So we will deal with all those questions one by one to make sure everything is resolved by today. So Kunara, if your name is misspelled, if you have a request, all of those, please write it into the Viber group chat, and then Viber chat, and we will attend to your queries. Any other questions? But I would like you to prioritize the questions regarding unable to sign into Teams. If you are signed into Teams, that's already one step ahead of everyone else. If you are struggling to sign into Teams, we want to know right away. But there are a few other teething issues. Please bear with us. We're moving that whole platform. So math, or maybe there's a slight subject mix. I've checked personally for many of them, but if there are still issues, please write it into our Viber hotline. Viber hotline. If you want to self-help, you can go to this website, follow the step-by-step plan on how to sign into Teams. Su Tan Da Mao, yes, you have a question? We cannot see our math team. Yeah, I got your message. Which year group are you in? Year 8. Yeah, I will look into that. Same. We cannot see our math team. I'm opening it. It probably have disappeared into thin air. We will make sure it's there. Don't worry. Okay, thank you. But also, it haven't been arrived. It isn't arriving
My username isn't arrived yet. Who is this? Albert. Albert, the reason why your username hasn't arrived is because I'm busy speaking to all of you. Once we finish the call, I will attend to your case. And likewise for our IT team, we will look into all of these cases. Once we finish the call, because all of us are on this call, we're trying to help people on the call. Once we finish, I have noted down your query, and anyone else, we have noted all your queries and we will try to attend to it. The trial run is really for you to sign into Teams and also start chatting to your teachers, your friends. And once the teachers know that you are there, they might host a call, and then you can do the team call. It's very similar to Zoom. It works in the same way. The screen sharing functionality is there. In fact, there's more collaborative tools. So once you get into Teams for your respective time slot, please start chatting your teachers. Any more questions on the signing in? We will be able to help you. There are a number of team related questions where you don't see the subjects. We will help you with those as well. If you haven't received the username and password, I will also follow up with admissions to make sure you get them. Any more questions? Yes. So we will have a meeting at 11:30 at Microsoft Teams. So Yes. which class will the teacher call? I mean, which class? You will be able to see all your classes. My advice is you start talking to your respective teacher for all your classes. The teachers will be there, and you start chatting to all of them. They might arrange a very short trial run call in those classes within that time period. We haven't specified which class at what time period because of the nature of the students entering at different times. So I might advise you start chatting to the teachers, and then they might do a quick trial run. But for tomorrow onwards, you will have a timetable. The timetables will be in your team folders, and you'll be able to see them by the end of today. Go, are you still there? Hello? Hello, okay, 就係。個 啲 chat 嘅後 chat log 個共 copy 到頭啊，我將我咧 copy 到頭 and then we'll go through one by one for the chat log. Okay? Okay. If you have any more questions after we end the call, please note down the Viber hotline and we will attend to you. There's a number of people working on it. If we cannot manage to attend to it right away, we will attend to your case. It will be because of the volume of messages that we might have to get through, but we will attend to you by this afternoon. Okay? Mr. William? Yeah. I missed the meeting. Can you re-talk again? What do you talk about the meeting? Can you? He's gonna post it on YouTube, and you can review. So this whole video will be in the school website, kis-mm.com/blog. This whole meeting video will be up there. So once we finish the meeting, we will convert the recording file so that it's uploadable onto YouTube, and we will upload it onto our blog. I would like to advise that if you miss most of the meeting, you will have to go and refer to that video rather than we won't be able to repeat what we just said for the past hour. So, but this meeting has been recorded. So please go there and watch the meeting in video. Teacher, so like we have different channels like English, all science, but which channel will the teacher start the meeting for at 11:30? I just want to know that. If you go to the activity, you will be able to see everything. So you as a student will belong to a number of groups, science, English, math, but everything that is typed there, you will be able to see it on the activity, which is the top button. So if you will be able to see everything in activity, let me show you quickly on the screen share. Let me quickly show you on Teams on the screen share. Sorry, here. You click activity here.
you see that I have many classes mainly because I'm an admin and I belong to many classes. But if you go click here, you'll be able to see all the activity that's happening, all the conversations, etc. And my advice is, I would like you to encourage you to explore the teams and go into different folders, different teams. There will be more and more contents added as time progresses. And by the end of next week, I would think that you will be an expert in Teams. But today's session is not designed to make you an expert. It's to make sure that you are able to log in. Okay, any more questions? No. No. Okay, let me end the session, and we have a number of things to do after this. We will attend to each of your questions. If you have more, contact the hotline, Viber hotline by sending a Viber message. And for those of you who have questions, send me questions in the chat. We will attend to you as well. And if you're more, please message in Viber. We will come and deal with these cases one-to-one. We'll make sure that everything is returned by the end of today. Thank you very much, everyone. And I hope to see many of you at some point in physical. And please take care. Have a good Sunday, everyone. Bye-bye. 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 Stay safe. Bye-bye. Bye. Bye-bye. Bye-bye. Bye-bye.